Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Nur Anissa, NIM 701011230025, kelas A, jurusan Farmasi, Fakultas Kedokteran dan Ilmu Kesehatan UIN Alauddin Makassar. Jadi saya akan menjelaskan cara membuat obat batuk herbal dari jeruk nipis dan kecap. Salah satu obat alami batuk yang mungkin sudah tidak asing lagi bagi kita semua adalah campuran jeruk nipis dan kecap. Racikan tersebut dipercaya dapat menghasilkan suatu senyawa yang konon sangat mujarab untuk mengatasi batuk. Tidak hanya itu, racikan jeruk nipis dan kecap juga dianggap efektif untuk mengobati batuk tanpa adanya efek samping yang merugikan kesehatan. Racikan jeruk nipis dan kecap memang banyak diandalkan untuk batuk oleh masyarakat Indonesia. Jeruk nipis yang dikenal dengan nama latin Citrus aurantifolia mempunyai kandungan antibakterial atau mampu mencegah pertumbuhan bakteri. Menurut penelitian, diperlukan setidaknya 50% campuran perasan jeruk nipis dari total larutan yang akan dikonsumsi agar efek antibakterialnya bekerja secara baik. Bagaimana dengan kecap? Si hitam dengan rasa manis yang khas ini sebenarnya tidak memiliki efek yang bermakna untuk mengurangi gejala batuk. Kecap hanya bertugas untuk menetralkan rasa asam kecut dari jeruk nipis.